Hey, sathi khan. Ami aji ekta video apun khan logot te loi kena ahishe. Ami bee pali thaka tu aji itya ulai dishe garam garam. Sabi, dui bucket ulaishe. Ekta bucket. Eman bhal na hoi. Pura bee bee ase, honey honey ase. Honey honey ase. Sabi, honey honey. Honey honey ase sob. Etu bi. Etu bi olop thik nai he. Etu bi ase. Honey tu. Hoile bi ami etu olop alak ulai dishe. Etu bi olop thik nai. Etu bi khabole tu bishi ase. Aro pura honey honey thaka tu etu aro etu. Etu duita bucket ulabo parishe. Tu yate ulai kena yate hali dishe aro ami olop bia khan bachi kena tate hali dishe. Yate hali dishe aro ekta daba ase. To khali ekta daba laga eman paishe de. To apun khan bi etu season jani kena etu hisab te ulai kena khabi, bikri kuribi koi kena apun khan ke sob janai dia ase de. Ami khan enka pai thake hoile bi ek bar bi bikri kuri sa nai de. Sob khai dia. Rakhi, rakhi, rakhi. Olop, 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 olop para sob khai, khai khatam kuri diye koi kena apun khan ke janai dia ase. Apun khan bi pali thakile etu season te thik para ulai kena khabi koi kena apun khan ke dekhai ase de. Thank you all.